toplaşıp kele edi, Şakir Selim sağ olğanda, bunda köyde er kes toplaşıp, qazanlar qaynay edi. Bir kimsege bir şey kerekmey, bir kimse kelmey. Ana, bunı da darma-dağın etip, peçkalar bozuldı, ana, pollar çürüdi. Endi bunda köydegiler bir-eki kelip namaz ete edi. Ondan soñ olar da kelmegenden soñ bir kimsege bir şey kerekmey, mana, er şey abile darma-dağın oldı. İ balalar da tanış olalar. Endi qısmet etse, belki ümüt etemiz kene, eger müzey açılsa, anda berecemiz.